Oke, dan kita akan memulai segera. Kita akan mengundang Mr. Wade untuk membuka acara dalam doa. Silakan Mr. Wade. Wow, it's so good to see everyone here today. Please pray with me. Dear Heavenly Father, we just thank you, God, for another opportunity to just bring our community together, Father. We thank you for a time of both fellowship and sort of serious discussion and learning, Father. And God, we just thank you for the institution of the family and in marriage, Father. And we thank you, God, that you have specific and designed roles for fathers, Father. And we just pray that you would teach us how to be the best dads, God. Dads that depend on you and are biblical. And Father, we just ask that you would bless our speaker. We thank you for Mr. Jason Wong coming, God, and we just pray that you bless his words, Father, that as he speaks, that you would speak to us in our hearts, Father. We just pray that you would bless our time. We give this time to you. We pray that you would use it for your glory and that you would be glorified here today. We just pray these things in your name, in Jesus' name, amen. Oke, amen. Oops, thank you Mr. Wade. No problem. Oke, ya kita akan memulai acara kita. Oke, acara kita pada pagi ini ya dengan tema Dad's Role in Raising Resilient Children akan dipimpin oleh speaker kita yaitu Mr. Jason Wong dari Dads for Life in Singapore. Oke, saya akan sedikit membacakan biografi singkat dari Pak Jason Wong. Pak Jason Wong ini telah bergelut dalam selama 23 tahun dalam pelayanan masyarakat Singapura, bekerja dengan para narapidana dan anak-anak yang berisiko dan bermasalah. Pak Jason juga menjabat sebagai Kepala Penjara, CEO Korporasi dan Rehabilitasi Enterprise, dan juga Direktur Senior di Kementerian Sosial dan Pengembangan Keluarga. Pak Jason juga membentuk dua gerakan nasional yaitu Yellow Ribbon Project tahun 2004 dan Dads for Life Movement tahun 2009. Beliau juga menginisiasi The Elijah 7000 Movement bagi para ayah Kristen. Lalu beliau setelah meninggalkan di bidang pelayanan masyarakat, beliau menjadi sukarelawan di bidang keluarga dan Center for Fathering. Beliau juga sudah berbicara sebagai pembicara di lebih dari 100 gereja di Singapura dan juga membantu gerakan ayah di berbagai negara. Beliau juga sebagai mentor para ayah dan para laki-laki muda, dan Pak Jason sudah menikah dengan memiliki 2 orang anak remaja. Ya kurang lebih seperti itu Pak ya. Oke, dan sekarang kita akan menyebut Pak Jason sebagai pembaca dalam seminar ini, dan juga Pak Joloni akan menjadi translator buat kita semua. Mari kita beri tepuk tangan buat Pak Jason Wong. Silakan Pak. Very good morning to all the parents here. Selamat pagi semua orang tua di sini. Maybe I should start by introducing my family. Saya akan mulai dengan memperkenalkan keluarga saya. I have 2 children. Saya memiliki 2 orang anak. I remember I gave a similar talk in a school in Singapore. Saya ingat saya membawakan kurang lebih topik yang sama di sekolah di Singapura. At the end of the talk, one father came up to me and said, "Jason, I thought you said you have 2 children. How come I saw 3 children in the photo?" Ada satu orang peserta yang datang kepada saya dan tanya, katanya kamu punya 2 orang anak tapi kok lihat kayak punya 3 orang anak di foto. So I said, "Of course, that's my wife." Itu istri saya sebenarnya. So I went home, I told my wife about it. Saya pulang ke rumah dan saya ceritakan pertanyaan itu pada istri saya. She kept smiling for the rest of the night. Istrinya bahagia sekali sepanjang malam. This photo was taken a few years ago. Foto ini diambil beberapa tahun lalu. My daughter is 29 this year. Sekarang putri saya 29 tahun. My son is 24. Yang putra 24 tahun. Do you think my son is taller than me or shorter than me now? Anak saya lebih tinggi atau lebih pendek? Taller. How many say taller? Lebih tinggi. Okay. He's 10 centimeters taller than me. 10 cm lebih tinggi dari saya. I have to look up to him every day. Saya harus lihat ke atas.
Kalau mau lihat dia. Maybe a show of hands. How many of y'all have one child? Tolong angkat tangan siapa yang punya satu anak? Okay, 2 children. 2 anak? Wow. You can look around, 3 children. 3 anak? Okay, 4 and above. 4 ke atas? Usually in Singapore, you raise your hand at this time, people will clap. Kalau di Singapura udah ditanya 4 ke atas, nah ada yang angkat tangan, semua orang tepuk tangan. Because Singapore not enough children. We have, Nah, Singapura kurang anak, jadi God say be fruitful and multiply, but we are not multiplying. Tuhan bilang bertambah banyak, berlipat ganda dan bertambah banyak, tapi di Singapura tidak terjadi. How many of you have children between 0 and 6 years old? 0 sampai 6 tahun, berapa banyak yang punya anak 0 sampai 6 tahun? Between 7 and 12? 7 sampai 12? Okay, a lot of you. 13 and 16. 13 sampai 16? Above 16 years old. Di atas 16. How many of you have children giving you money already? By this Siapa time, people will clap as well. Siapa yang sudah dikasih uang malah oleh anaknya? Okay, the rest of us have to wait. Sisanya harus nunggu ya sampai anaknya kerja. Now, very simple. Today, I'm just going to give you 10 tips for dads. Moms can also take advantage of the tips. Saya hari ini akan membagikan hal yang sederhana, 10 tip untuk menjadi seorang ayah yang baik. Tapi ibu-ibu juga bisa ambil tip ini. Very practical tips, something that you can use. Even if you use one of the tip, you will become a better parent. Sangat praktis tips-tips ini. Kalau saudara ambil satu saja dan dipraktekkan, akan sudah menolong pola asuh saudara. Well, I want to start by saying that fathers are important. Saya mau mulai dengan mengatakan bahwa ayah itu penting. Can the father stand? Silahkan para ayah bangkit berdiri. Thank you for coming. Terima kasih untuk kehadirannya. I pray that, not only fathers in this school will rise up like that, but fathers in whole of Indonesia will rise up. Saya berharap bukan hanya ayah-ayah di sekolah ini yang dibangkitkan, tapi seluruh ayah di Indonesia dibangkitkan. Well, I'm going to explain why fathers are important. First, from my work experience. 2, from research. And 3, from what children say about fathers. Saya mau membagikan mengapa ayah itu penting. Pertama, dari pengalaman saya di pekerjaan. Yang kedua, berdasarkan riset. Dan yang ketiga, berdasarkan apa yang anak-anak katakan tentang ayah. Now, for the mothers, I never say mothers are not important. Untuk ibu-ibu, saya tidak mengatakan bahwa ibu itu tidak penting. Both fathers and mothers are important. Ayah dan ibu, dua-duanya penting. But sometimes as a father, we either forget about it or we don't know. Tapi terkadang sebagai ayah kita kadang lupa atau kita juga kadang tidak tahu. In Singapore, before we started the Dads for Life movement, whenever the school sent a letter home, when they say, "Dear parents," you know what happened to the letter? Saudara, kalau di Singapura, kalau orang tua dapat surat dari sekolah kepada orang tua yang terhormat. Apa yang terjadi sebenarnya? When the father see the letter, "Dear parents," the father will say, "Nah." Waktu seorang ayah terima surat dari sekolah yang mengatakan kepada orang tua, ayahnya tinggal, nih mam, kasih ke istrinya. So let me start by saying, from my work experience, Jadi saya mulai dengan berdasarkan pengalaman saya. handsome or not? Cakep nggak nih? I was a prison officer for 17 years. Saya melayani di penjara di Singapura 17 tahun. I still remember when I was a young prison officer, I was finding out from the prisoners where you get your gun, where you get your drugs. Saya ingat waktu saya masih muda, waktu mulai pelayanan di penjara, saya malah diajarin oleh orang-orang di penjara itu gimana caranya dapat pistol, gimana caranya dapat narkoba oleh mereka. And then I look at the tiger tattoo, the dragon tattoo, I say, which gang are you? Saya lihat tato-tato di badan mereka ini menunjukkan geng-geng yang mana di Singapura. But after a few months, I got bored because all the same answers. Nah setelah beberapa bulan saya jadi bosan karena jawabannya mirip-mirip. I began to ask them tell me about your family. Saya mulai bertanya pada mereka orang-orang di penjara itu, ceritakan pada saya tentang keluarga kamu. Tell me about your childhood days. Ceritakan pada saya tentang masa kecil kamu. Almost every one of them have a very sad story.
hampir keseluruhan dari mereka hanya menceritakan cerita yang sedih. And by hearing their stories, I told myself as a young man, Dengan mendengarkan cerita mereka, saya mengatakan pada diri saya sendiri sebagai seorang pria muda, when I become a father, I must never outsource parenting. ketika saya menjadi seorang ayah, saya nggak akan memaklunkan pekerjaan saya sebagai ayah. Maksudnya memberikan pada orang lain pekerjaannya sebagai ayah. You know, in the office, our company have core business. Whatever is not core, we outsource to other people. Jadi dalam perusahaan seperti yang kita ketahui, kalau perusahaan kita biasanya hanya mengurus hal-hal inti saja yang kita kerjakan, sisanya yang bukan pekerjaan inti biasanya kita outsourcing atau maklunkan. As fathers and mothers, what is our core business at home? Jadi sebagai ayah dan ibu, apa bisnis utama kita sebenarnya di rumah? Fathering, mothering. Adalah sebagai seorang ayah yang membapai dan seorang ibu yang mengibui. It's not something we can outsource. And as fathers, we should not outsource fathering to mothers because mothers cannot do fathering. Dan sebenarnya ya kita tidak bisa memaklunkan pekerjaan kita atau melimpahkan pekerjaan kita pada pihak lain. Termasuk ayah, jangan melimpahkan pekerjaan kita sebagai seorang ayah kepada istri kita. The international research says fathers are important. Riset internasional menyatakan bahwa peran ayah sangat penting. Cognitive, social, emotional, and risk behaviors. I will share with you 3 parts. Saya akan membagikan pada saudara 3 part. Yang pertama adalah kemampuan otaknya secara kognitif. I think those of us who are Christians, we know the Bible says fathers are important. Sebagian besar dari kita, umat Kristiani, tahu bahwa di Alkitab dinyatakan bahwa ayah itu penting. The research also says the same thing. Dan penelitian juga menyatakan hal yang sama, bukan hanya di Alkitab. In fact, when fathers are involved with the children, our children are smarter. Bahkan ketika seorang ayah terlibat dalam pendidikan anaknya, maka anaknya mempunyai IQ yang lebih tinggi atau lebih pandai. They do better in schools. Mereka lebih baik performance-nya di sekolah. Now, and usually up to this point, you know what? When husband and wife sit next to each other, sometimes I see the wife jabbing the husband. See. Nah kadang-kadang di seminar waktu poin ini dibagikan, istri-istri mulai nyenggol suaminya, nyenggol ya. Nah lihat tuh, dengar. Ya. Please don't do that. Nah jangan lakukan itu di sini. Now, social emotional. Secara sosial emosional, When fathers are involved, children cope better, moral values stronger. They have pro-social behaviors. They can make friends easier. ketika seorang ayah terlibat dalam pendidikan anaknya, maka anaknya memiliki mekanisme coping lebih baik, lebih tahan terhadap stres anaknya ya, dan punya kematangan moral dan perilaku sosial yang lebih baik ketika ayah terlibat. And in future, they also have stable families. Dan di masa depan mereka akan memiliki keluarga yang stabil. So fathers, you are not just fathering your children, you are also fathering your grandchildren. Jadi ketika seorang ayah terlibat, saudara sedang mempersiapkan juga sebenarnya cucu-cucu kalian. At-risk behaviors. Perilaku yang berisiko. Well, if fathers are involved with our children lives, there will be lower rates of delinquency, lower rates of substance abuse, stealing means drug taking, alcohol, vaping, and less truancy. That means they will come to school. They will not run around outside. Jadi ketika seorang ayah terlibat dalam membesarkan anaknya, maka anak-anaknya tingkat kenakalannya akan lebih rendah, pemakaian narkoba, pencurian juga lebih rendah, dan akan lebih jarang bolos. Artinya dia tetap terlibat aktif di sekolah. I'm going to break this down even further. Saya akan membagi ini bahkan lebih detail lagi. If you Google search impact of fathers' involvement, you will find lots of research. I will just highlight a few for you. Kalau saudara googling saja dampak dari peranan ayah, maka saudara akan menemukan banyak. Ini saya highlight beberapa survei saja. So the first one, fathers' involvement at age 7 years old are found to be significantly associated with educational attainment at age 20. Means when the fathers start young, involved when the children are young, and then they track the child when they reach 20 years old, they do better in life. Jadi
survei ini, penelitian ini ketika ayah terlibat dalam kehidupan anaknya ketika anaknya masih kecil, usia 7. Nah survei ini meneliti sampai anaknya berusia 20 tahun, 13 tahun berikutnya. Rata-rata ketika seorang ayah terlibat, maka anaknya itu punya akademis yang lebih baik di usia 20 tahun, perform lebih bagus. In the second research, it shows that when fathers are more involved, our children are more likely to score A's, less likely to fail. Dan penelitian berikutnya ketika ayah terlibat membesarkan anaknya, maka anaknya rata-rata dapatnya A dan 33% lebih rendah tidak naik kelas. Jadi lebih banyak yang naik kelas. Even in Singapore, when we did a study, it shows that good fathering will result in our children having positive school engagement. They enjoy school. They want to go to school. Dan penelitian yang di Singapura menyatakan ketika seorang ayah terlibat dalam membesarkan anaknya, maka anak-anaknya cenderung menikmati sekolah. Here, concerning social emotional. Mengenai sosial emosional, Fathers have a buffering effect in protecting boys from extreme victimization, means protect boys from being bullied. jadi ayah yang memiliki dampak perlindungan bagi anak-anak laki-laki dari kejahatan ekstrim atau bullying, ya, ayah yang terlibat. You know, one day my son came home when he was young. He said, "Dad, there's a bully in the bus, in the school bus." Satu hari anak saya pulang ke rumah dan berkata pada saya, "Pak, ini di bus ada bullying." So next day I came home early from work. I waited for the school bus to come. Jadi hari esoknya saya tunggu, saya pulang ke rumah lebih cepat, saya tunggu busnya tiba. So the bus stopped and my son came down. Waktu busnya berhenti, anak saya turun. I asked the bus driver, wait, don't go first, don't go first. Saya menyetop supir busnya dan saya katakan stop. I say, son, you said you have this friend in the school bus. Which is your friend? Saya bilang ke anak saya, "Nak, mana teman kamu nih di dalam bus?" Then my son turned, that one. Dan anak saya bilang, "Nah, yang itu." Then I turned, I look into the bus. I said, oh, you are Samuel's friend. Saya katakan pada anak itu, "Oh, kamu anak saya. Kamu teman anak saya." Of course, you look at me. Dan anak itu kayak kaget ya ditunjuk gitu. So I just said, oh, Samuel said you are his friend. So continue to be a good friend, okay? Dan saya cuma bilang sama anak itu, "Oh, Samuel bilang kamu teman yang baik. Jadi teman yang baik terus ya." After that, no more bullying. Setelah itu anak saya udah gak dibully lagi. Because the father shows up. Karena saya sebagai ayah muncul. Now, daughters have less psychological distress. Anak wanita akan memiliki tingkat gangguan yang psikologi lebih rendah. You know, for girls, especially now with all the social media, the TikTok, girls feel that I'm not good enough, I'm not pretty enough, I'm not tall enough, I'm too short, I'm too fat, I'm too slim. Jadi hari-hari ini dengan anak-anak wanita ketika mereka melihat TikTok atau sosial media, banyak yang berpikir bahwa oh saya nggak cukup baik, saya gemuk, saya nggak cukup kurus, saya kurang tinggi, saya terlalu rendah. It is important for the fathers to say things like, you are daddy's girl, you are so precious, you are so pretty, you are so beautiful, I love you, girl. Sangat penting buat seorang ayah mengatakan bahwa, "Nak, kamu anak saya yang luar biasa, kamu pintar, kamu pandai, kamu cantik." The first man in a daughter's life is the father, the first man. Pria pertama dalam kehidupan seorang anak wanita adalah ayahnya. If she cannot find love in the right place, the right kind of love, she may find love in all the wrong places. Kalau dia tidak mendapatkan kasih yang tepat dari seorang ayah, bisa jadi anak perempuan itu akan mencari kasih di tempat yang salah. At-risk behaviors. Dan Children have less behavioral problems like stealing, truancy, running away. anak-anak yang memiliki lebih sedikit masalah dalam seperti mencuri atau bolos sekolah atau kabur dari rumah. And the second study shows that if fathers are involved, boys are less likely to get into trouble with the police. Dan penelitian berikutnya menyatakan bahwa
anak-anak pria berusia 7 sampai 16 tahun yang ayahnya terlibat lebih jarang bermasalah dengan polisi. That means if fathers are positively involved, the police will have less work to do and the prisons population will also go down. Jadi kesimpulannya adalah ketika seorang ayah terlibat membesarkan anaknya, maka polisi akan lebih kurang kerjaan dan penjara akan lebih sepi. Now the opposite is true. Positive behavior, positive outcome. Negative behavior, negative outcome. Dampak sebaliknya juga terjadi. Jadi ketika sesuatu positif diberikan maka akan menimbulkan dampak positif, tapi sebaliknya ketika negatif diberikan maka akan menimbulkan dampak negatif. So when fathers engage in high levels of antisocial behaviors, shouting, beating, quarreling, fighting, their children had more conduct problems. Jadi ketika ayah berperilaku sangat buruk, mungkin sering meneriaki anaknya, kasar, ya bertengkar, anak-anak memiliki lebih banyak masalah perilaku. When fathers engage in harsh parenting, children exhibited more aggression, delinquency. Ketika ayah membesarkan anaknya dengan kasar, maka anak-anak berperilaku lebih agresif dan nakal. I remember I was volunteering in the Singapore prisons. Saya ingat saya menjadi volunteer di penjara di Singapura. On a Sunday, I go to the chapel service, the Christian chapel service to serve. Hari Minggu saya ikut dalam ibadah mereka di penjara. I remember one time there was this guy, he's a gangster. Saya ingat ada satu hari saya ketemu seorang gangster. In fact, in a gang, he is a fighter, meaning whenever there's a gang clash, he will be the first to charge. Jadi dia ini seorang petarung ya dalam gengnya. Jadi setiap kali ada perkelahian melibatkan antar geng, dia yang maju duluan. So he was telling us that, sir, I'm the fighter. Jadi dia yang berkata, tahu nggak Pak, saya ini petarungnya dalam geng itu. It's like football, you have a striker, you attacker. So in a gang, he is the attacker. Ya seperti di permainan sepak bola ada strikernya yang penyerangnya, dalam geng dia penyerangnya. Then he said in national service, he punched the officer. In Singapore, we are national service, in the army. So he said he punched the officer. Jadi bahkan dia bercerita bahwa ketika ada wajib militer di Singapura, dia ikut malah petugasnya malah dia pukul waktu dia ikut. He said, sir, in the secondary school, I throw chair at teacher. Bahkan di SMA saya lempar kursi kepada guru. So I said, very good, very good, very good. Saya bilang bagus, bagus. But then he said, sir, can you, from the church, can you pray for me? Because this anger, I cannot get rid of the anger. Dia bilang sama saya, tolong doakan saya nggak bisa mengeluarkan amarah ini, terpendam nih di hati saya. So we took him to a corner and two of us, we pray for him. Jadi kami bawa dia ke sudut ruangan dan dua orang kami berdoa buat dia. As we were praying, I saw a vision. It's like a vision that God gave me. Ketika saya berdoa, saya seperti melihat satu penglihatan yang Tuhan taruh dalam diri saya. I saw a little boy crying in a corner, in a room, crying. Saya melihat seorang anak kecil nangis di sudut ruangan. So I said, wait, can you open your eyes, I saw this boy crying in the corner. Does it mean anything to you? Jadi saya tanya sama orang itu, sama pemuda itu, stop. Saya kok melihat ada kayak seorang anak kecil lagi menangis di sudut satu ruangan. Apakah penglihatan saya itu ada artinya buat kamu? And he started to cry. Dan dia mulai menangis. He said, sir, that was me when I was a little boy. Whenever my father used the belt, whack me and beat me. Sometimes I also don't know why. I will run to the room, I will cry. Dia bilang, itu saya Pak. Karena ketika saya masih kecil, saya dipukul pakai ikat pinggang oleh ayah saya. Dan biasanya saya hanya menangis dan lari ke kamar menangis. And he said, I told myself, when I grow up, when I'm bigger than my dad, I'm going to beat him up. Jadi saya menetapkan dalam hati saya kalau saya sudah dewasa nanti, saya lebih besar dari ayah saya akan pukulin ayah saya. I said, did you beat him up? Dan saya bertanya, kamu pukulin ayah kamu? He said, no. I said, no. That's why in school you throw chair teacher, army, you punch officer, now you join the gang and beat up everybody. Dan saya bertanya, apakah kamu sudah pukulin ayah kamu? Dia bilang enggak, dan saya bilang, pantas, makanya di sekolah kamu lempar kursi, di wajib militer kamu pukul officernya, dan
di luaran kamu geng, kamu jadi yang nyerang orang lain. So you can see harsh parenting cause our children to engage in negative social behaviors. Jadi saudara lihat ketika kita berlaku kasar pada anak-anak kita sebagai seorang ayah, maka dia akan membawa dampak kasar kita itu kepada sekelilingnya. Now there's a dalam sosial. difference between mothering and fathering. Both are important. Jadi ada perbedaan antara ibu ketika dia membesarkan anaknya dan ayah dalam pola asuhnya. It's like sunlight and water. If you want a plant to grow, you need both sunlight and water. Ini seperti sinar matahari dan air. Kalau kita menginginkan satu pohon bertumbuh dengan baik, kita butuh dua-duanya. Butuh sinar matahari, butuh air juga. You cannot say, no sunlight, never mind, just add more water. Kita nggak bisa bilang bahwa, udah nggak perlu sinar matahari, kasih air aja terus, tidak bisa. Or no water, never mind, just replace with sunlight. Cannot lah. Atau, udah nggak perlu air, udah kasih sinar matahari aja sepanjang waktu. Nggak bisa juga. You see, God created man and woman, and God told man and woman to multiply. So a child needs a father, a child needs a mother. Jadi ketika Tuhan menciptakan seorang pria dan wanita, mereka berkeluarga, ayah dan ibu itu berlipat ganda, maka buat seorang anak dia membutuhkan figur seorang ayah dan figur seorang ibu. A child only needs a father to love him, a mother to love him, and a father and mother to love each other. Apa yang dibutuhkan seorang anak adalah seorang ayah yang mengasihi dia, seorang ibu yang mengasihi dia, dan suami istri atau ayah ibunya yang saling mengasihi. Itu yang dibutuhkan seorang anak. That will create a very stable and healthy environment for the child to grow. Itu akan menciptakan satu lingkungan yang sangat sehat untuk anak itu bertumbuh. I will explain what research says about the difference between mothers and fathers. Saya akan menjelaskan apa yang dikatakan oleh riset mengenai perbedaan antara ayah dan ibu. Using toys. Pakai mainan. Mothers buy toys. Ibu-ibu membelikan mainan buat anaknya. Fathers are the toys. Ayah-ayah adalah mainan anaknya. Beda ya? You go to the zoo, come back, the child say, I want to ride on a horse, I want to ride on a horse. Jadi ketika kita pulang dari kebun binatang, waktu kita pulang anak kita akan minta kepada ayahnya, saya mau naik kuda, saya mau naik kuda. The mother will say, Ayah, don't make noise, tomorrow I buy you a toy horse. Nah, jadi ibunya akan bilang, udah tenang, besok nanti ibu belikan kuda-kudaan. If the father is around, what would the father say? Kalau ayahnya ada, ayahnya akan ngapain? I'm the horse. Nah, saya jadi kudanya. Ride on me. Naik di sini. Nowadays, not easy to be a father. Tidak mudah jadi seorang ayah. Avengers, Superman, Spider-Man. Ada Avengers, Spider-Man, Superman. Except Wonder Woman, that's the mother's job. hanya Wonder Woman aja itu bagian ibu. Now, fathers protect children differently from mothers. Ayah melindungi anak-anak secara berbeda dengan cara ibu melindungi anak. Mothers like to say, don't run so fast, don't run, you fall down, don't run. Kalau ibu melindungi anaknya dengan berkata, jangan lari, awas kamu jatuh. Don't climb, come down. Jangan naik tinggi, nanti jatuh, turun. Don't throw, you break something, sit down, don't move. Jangan lempar barang-barang, nanti kamu mecahin sesuatu. Udah duduk aja diem. If the fathers are around, what will the father say? Kalau ayahnya ada, apa yang ayahnya akan lakukan? Run, chase. Ayo lari. Go higher, don't worry, I'll catch you. Come on, Cole, son, you can do it. Lebih tinggi, tenang. Papa nanti tangkap. Throw harder, mommy not here, break something, never mind. Lempar aja, tenang aja. Mami lagi nggak ada, nggak apa-apa, pecah juga. Does it mean fathers take risks? We are not protecting our children? Apakah itu berarti bahwa seorang ayah mengambil resiko dan tidak melindungi anaknya? No, mothers protect children now. Make sure the child doesn't hurt herself now. Bukan, seorang ibu itu memproteksi anaknya untuk saat ini, jangan sampai terluka. Fathers protect children by preparing them for the future. The world is a scary place. Nah, seorang ayah melindungi anaknya dengan mempersiapkan dia untuk masa depannya. Dunia ini dunia yang menyeramkan, jadi ayah mempersiapkan anaknya untuk masa depannya. I'm not sure in psychology whether you have heard of the term attachment. The child needs to detach from the mother and attach to the father. Jadi dalam istilah psikologi ada detachment dan attachment. Jadi seorang anak harus
detach dengan ibunya atau menjauh dari ibunya dan mendekat pada ayahnya dan attach pada ayahnya. If the mothers do not allow the child to be detached and grow as an individual separate from the mother, Kalau seorang ibu tidak mengizinkan anaknya untuk berpisah dari dirinya dan masuk dalam dunianya, then they may not learn independence. maka seorang anak tidak akan belajar menjadi mandiri. Have you heard of mommy's boy, mommy's boy? Pernah dengar, oh ini anak mami, anak mami? Is it a good thing or a bad thing? Hal yang baik atau hal yang tidak baik ketika itu disampaikan? You know, now I mentor fathers, I mentor men. They are big men on the outside, but they are little boys on the inside. Nah, hari-hari ini saya mementoring para pria dewasa, ya, dan saya melihat ada anak kecil dalam diri pria-pria tersebut. And sadly, sometimes it's not the moms doing because the fathers are not there. Yang menyedihkan kadang-kadang bukan apa yang dilakukan oleh ibunya yang salah, tapi ketidakhadiran ayah dalam diri mereka yang salah. Especially for boys, they need a father figure, they need a role model, a male role model to follow. Dan khususnya bagi anak-anak pria, mereka membutuhkan model pria yang mereka harus tiru dalam hidupnya. But to the question, what if the father is not there? The father is locked up in prison or something happened to the father or start working overseas, then how? Dan pertanyaan berikutnya adalah gimana kalau ayahnya memang tidak bisa hadir dalam rumah tangga tersebut? Mungkin ada dalam penjara atau kerja di luar kota, jadi gimana? That's where we need a father figures, mentors, maybe a football coach, maybe an uncle, maybe a grandfather. Nah itu sebabnya kita memerlukan kadang-kadang figur ayah yang lain, mungkin pelatih sepak bolanya atau mentor-mentor yang lain dalam hidup anak ini. Now, especially in a church setting, the Bible says God put widows and orphans in families. Dan dalam settingan seperti apa yang Alkitab katakan, Tuhan menempatkan para janda-janda ini, anak-anaknya di tengah satu komunitas. So in a community like a church, there should not be fatherlessness or motherlessness because there are always spiritual fathers and spiritual mothers. Jadi dalam setting Alkitabiah, di dalam gereja tidak ada yang yatim piatu karena selalu ada ayah dan ibu secara rohani. So the first point, do not outsource fathering or even mothering. The second point is be aware of what the research says about fathers. Jadi poin yang pertama adalah jangan kita maklumkan peran kita sebagai ayah dan ingatlah hasil riset. Now, what do children say about fathers? Nah apa yang anak-anak katakan mengenai ayah? You know, when I launched the fathers movement in Singapore, I did a video. Jadi waktu saya mulai membagikan kegerakan ayah-ayah di Singapura, saya bikin satu video. I did it in my son's school. Saya memvideo kegiatan di sekolah anak saya. We interview students what they think about fathers. Saya interview anak-anak apa yang mereka bayangkan tentang ayah. So in this video, my son is there. My son at that time was only 8 years old. Nah, dalam video ini anak saya ada di situ kurang lebih usia 8 tahun. See whether Dalam you video recognize him or not. Nah lihat kalian bisa kenali nggak yang mana anak saya. There is another thing I need to explain because one of the boys said something about Mas Selamat is a name, right? Jadi ada sedikit yang saya perlu jelaskan sebelum video ini tayang. Ada satu orang anak menyebut nama Selamat atau Mas Selamat. Yeah, Mas Selamat was a terrorist who wanted to bomb a MRT station in Singapore, a train station in Singapore. So this boy actually mentioned his name. I need to explain so that you don't get lost later when the boy said the name. Jadi Mas Selamat itu teroris yang mau membom MRT di Singapura. Supaya kita nggak bingung waktu dengar. Okay, so let's watch the video. What do children say about dads? Mari kita tonton videonya apa yang anak katakan tentang ayah. There are a few heroes in my life, and they are. My hero is My superhero is. my hero is My hero is.
I think my mother is my superhero. My superhero is my mother. My hero is God. I don't have a superhero, but I think the biggest villain in the whole world is Mas Selamat Kastari. My hero is my dad. Because my dad is always there for me, and no matter how busy his schedule is, he always makes sure that he has time to spend with my brother and me. I think my daddy looks like a very old man. Old blah blah kind. I want to be a prison officer like him. I think my father is my hero because he's a role model to me, and he sets very good examples for me and my family to follow. He is my father in a biased view, but he's a very strong character because my mother passed away when I was primary 1. He will take some time to teach us. He'll come home every night and have dinner with us because he believes that it's a family bonding time. My hero is God and my father. Every day when he comes back, he will carry me and say hello, and he'll try to tell me stories. And I like him to carry me because he's like my hero. And I would like my father to spend more time with me and my brothers. He seldom does that, and he's sometimes too busy. I usually like him to do more father and son bonding time with me. My father's usually very busy as he's usually coped up with quite a lot of work. I like my daddy to play board games more often with me. I like him to maybe spend. Actually, he spends a lot of time with us already, so maybe he'd like to take his own free time of his own, spend some time with his friends. I really like to go out with him and take short walks in the park or something like that. But he's actually quite busy and he can't really afford to take the leave and bring me out. I don't like him to chase me to do things faster. I would like my father to scold me less. I wish that he beats me less. I don't want my daddy to always work so late. I would like him to stop talking that much because sometimes I can't really catch what he's saying. I do not like my daddy to make fun of me, and I don't like my daddy to come and tickle me every night when I sleep. And I don't like my daddy to squeeze my brother. But my brother enjoys it, but I don't like my daddy to do that to him. I hate my dad to scold me. I don't want my daddy to always scold me. I wish that my father bring me to the zoo. I wish for my dad will buy me a Barbie doll on my birthday. I wish that they will stop arguing. My family will be happy. I wish my dad would not read his newspaper and play with me. This is St. Hilda's Primary School in Singapore. Ini sekolah swasta di Singapura. And I remember the principal asked me to start a fathers group in the school. Dan saya ingat kepala sekolahnya meminta saya untuk memulai kelompok kaum pria atau ayah-ayah di sekolah. To help fathers to be heroes to their children. Untuk membantu para ayah menjadi pahlawan buat anak-anaknya. Heroes are not zeros. Seorang pahlawan dan bukan nol besar. So I remember I set up a booth. Jadi saya ingat saya buka satu booth. So the fathers came, I said, do you want to sign up and join the fathers group? Jadi saya bertanya pada ayah yang datang, mau ikutan dalam grup para ayah?
So this father and the son, he was standing next to the table. He looked at the brochure. He said, "Let me think about it." Jadi ada seorang ayah dan anak lihat brosurnya dan berkata, coba saya pikir ya. So I said, "Okay." While the father is still thinking whether he wants to be a hero, I asked the son. I talked to the son. Jadi saya berpikir waktu itu, oh bapaknya masih mikir-mikir mau jadi pahlawan gak buat anaknya. Jadi saya tanya aja ke anaknya. I said, "Hello boy, who's your hero?" Saya tanya sama anaknya, nak siapa pahlawan kamu dalam hidup kamu? And the father wanted to listen. Nah, ayahnya mau denger nih, anaknya jawab apa? You know what the son say? Apa jawaban anaknya? Pokemon. Pokemon. I said, "Hey, you better sign up." He said, "Yeah, better sign up." Jadi saya bilang sama ayahnya, oh kamu mending tanda tangan ikut, ayo. Langsung tanda tangan. You know, just now the video basically is asking the children what they think about their dad. Nah, sebenarnya video yang barusan pertanyaannya mengarah pada apa yang mereka bayangkan tentang ayah mereka. You know, at work, I'm not sure about you, but at work we have do the 360-degree feedback, right? Di dalam pekerjaan, kadang kita melakukan sesuatu yang namanya 360 derajat masukan 360 We ask derajat. our boss what they think of us, we ask our colleagues what they think of us, we ask our staff what they think of us, and then we become a better employee. Jadi kita bertanya pada atasan kita, rekan kerja kita atau bawahan kita, apa yang bisa membuat saya bekerja lebih baik. Now, what if at home we also ask the people around us, how can we improve? Dan bagaimana kalau kita bertanya pada orang-orang di sekitar kita, apa yang bisa membuat saya lebih baik? So these are questions that you can use to ask your children. Ini pertanyaan yang kita bisa tanyakan pada anak-anak kita. So I asked my son, I say, "Samuel, is there one thing you like me to do and you want me to keep doing?" Jadi saya bertanya, pertanyaan pertama pada anak saya Samuel, adakah yang kamu ingin saya tetap lakukan? Or you want me to do more? Atau apa yang kamu mau saya lakukan lebih? So Samuel said, "Play football." Mungkin anak saya berkata main sepak bola. After that, every day play football. Nah, setelah itu tiap hari main sepak bola sama anak saya. Of course, as you grow up, it will change. It will change. Don't keep doing the same thing because your child will change. Ya, sambil anak kita bertumbuh ya kita akan berubah ya apa yang dia inginkan dalam hidup kita. To the second question, I say, Samuel, is there one thing you wish me to stop doing or do less of? Untuk pertanyaan kedua saya bertanya pada Samuel, apa yang kamu mau saya stop untuk lakukan atau saya kurangi untuk lakukan? He wasn't sure whether I want to hear or not. Saya nggak yakin saya mau dengar atau enggak jawaban itu. He said, "Are you sure you want to know?" Oh, anak saya ragu apakah saya benar-benar pengen tahu. I said, it's okay. Tell daddy. Ayo, sebut aja, katakan aja. And he said this, "Stop working on your computer." Dan anak saya berkata, berhenti pakai komputer. I said, "Ayo, that I remember all the times when I'm working on my computer at home after work." Ya, saya jadi ingat, wah banyak kali saya lakukan di rumah itu pakai komputer terus. He'll come and say, "Daddy." Dan anak saya datang, dad. Then I will look at, Dan saya bilang nih, saya lagi kerja di komputer ya, busy lah. lagi sibuk. Then he said, "Sorry, Dad." Nah ya udah, maaf dad, dia pergi. And I thought, wow, reminded me of those days where I go to my boss, I lock his office, "Boss, can I see you?" Dan itu mengingatkan saya waktu saya kerja dulu, ketuk di pintu ruangan, "Bos bisa ketemu saya?" My boss sit there and say, Dan bos saya cuma bilang, ya kasih gestur ya, nih saya lagi sibuk nih. I said, sorry boss, I come back later. Sorry, saya datang lagi nanti. Afternoon, I go and see my boss. "Hey boss, can I see you now?" Sore-sore saya ketok lagi, "Bos boleh saya ketemu sekarang?" And boss is on the phone. Bos saya pakai telepon dan nunjukin ya lagi You know what sibuk. message is he sending to me? Dan saudara tahu apa yang bos saya kirimkan, pesan apa kepada saya? What he's doing is more important than what I have to show him. Who he's talking to is more important than me. Apa yang dia lakukan lebih penting dari saya, dan apa yang siapa lawan bicaranya lebih penting dari saya. After a while, I don't want to see my boss anymore. Setelah itu ya udahlah, saya malas ketemu bos saya. I don't want to be rejected all the time. Saya tidak mau merasa tertolak setiap saat. I don't want to feel like I'm not important in his life. Saya nggak mau merasa saya ini nggak penting dalam hidup dia. So children are like that. Anak-anak kita juga sama seperti And then guess what? As they grow older, they talk to their friends, they talk to their peers, they talk to the social media, the people in the games, and they don't talk to us anymore because we didn't have time for them.
Dan ketika anak-anak kita menjadi besar, maka mereka akan lebih cenderung ngobrol dengan temannya, ngobrol di sosial media, dan mereka sudah tidak lagi mau ngobrol dengan kita. So when my son told me that, Dad, can you stop working on your computer? Dan ketika anak saya mengatakan, Pak bisa nggak stop kerja di komputer? So the next time when I'm doing it, he come to me and say, Daddy, can I talk to you? Jadi waktu berikutnya ketika anak saya bilang, Pak boleh nggak saya bicara sama kamu? And I say, of course. What Langsung do you saya want? berhenti dan saya bilang, boleh. I look him in the eye, he is important to me. He Saya- feel important, he feel loved. Saya melihat pada matanya dan saya mau menyatakan pada dia bahwa dia penting dan dia merasa dikasihi. And usually you know what he says? Dan biasanya apa yang dia katakan? Oh, nothing lah, not important. Then he run away and play. Biasanya kadang-kadang, nggak penting, udah nanti lagi. He Dia just lari want to main. know whether daddy is there for him. Dia hanya mau tahu apakah ayahnya tuh tersedia untuk dia atau tidak. I'm only at 3 points. Okay, no problem, we have time. So the first 3 points, why father is important. So do not outsource fathering because you are important. And be aware of what the research says. And lastly, listen to the voices of our children. Also of our wife lah. Jadi mengapa ayah itu penting? Yang pertama jangan maklumkan peran kita sebagai ayah, ingat hasil riset tadi dan dengarkan suara anak kita, termasuk suara istri kita. Now I want to share the 4th tip with you. Ini tips keempat ya, yang saya akan bagikan dengan saudara. Expectations-based versus love-based parenting. Pola asuh yang berdasarkan harapan atau pengharapan versus pola asuh yang berdasarkan dengan kasih. Our parents have expectations of us, we have expectations of our children. Orang tua kita punya pengharapan atas kita punya pengharapan atas anak-anak kita. Let's watch this video. Mari kita lihat video ini. Oh, Deepuji, he got his A-level results. Tell me the worst. No, it's great news. He got what he needed. Let me see. English A, mathematics A, physics A, chemistry A. What is this? What? Ah, What? He got a B in classical studies. he got a B. It doesn't matter. What do you mean it doesn't matter? Doesn't matter. My son got a B. It's only one. Still, it's a B. He could have got all A's. Mr. Sinha's son got all A's. But my son had to get a B. Mr. Sinha's son only did 2 A-levels. Our son did 5 in one sitting. He's the first in his school ever to do that. Really? Yes. Then he is going to school full of idiots. How am I going to keep my head up in the community? My son got a B. He got the grades to do medicine at Cambridge. He's doing medicine at Cambridge. Yes. Idiot! He should be doing PhD. They don't let you do a postgraduate without a degree. I know. That's why I was telling him to do his degree in his spare time. What is wrong with him, huh? Mr. Khanna's son is getting BSc. My son is only doing A-levels, Too busy playing football. He got into the Millwall first team. Millwall. Mr. Owen's son is getting into Liverpool. My son can only get a place in Millwall. He will bring shame to the family. But Liverpool wouldn't give him a trial. And why is that? Because he's 6. You know, when I first watched the video, I also laughed like you. Waktu saya pertama kali nonton video ini, saya juga tertawa seperti kalian. Then I realized I was laughing at myself, I was laughing at my wife, I was laughing at a lot of Singapore parents. Dan akhirnya saya menyadari bahwa saya lagi mentertawakan diri saya sendiri, istri saya, dan banyak orang tua lain di Singapura. I want to explain the difference between expectations-based and love-based. Saya mau membagikan perbedaan antara pola asuh berdasarkan harapan dan pola asuh berdasarkan kasih. Expectations are not a bad thing unless it is so high that I cannot reach. Pengharapan itu bukan sesuatu yang buruk, kecuali pengharapan itu begitu tingginya sampai kita tuh nggak bisa mendapatkannya. You start with expectations, so you have to perform. Ketika ada satu pengharapan, maka kita harus bisa perform atau kita harus bisa mencapainya. Samuel, I'm sure you can do it. Come on, you can do it. Come on.
Dan saya katakan sering pada anak saya, ayo Samuel kamu pasti bisa, ayo terus. I'm so disappointed with you. What's wrong with you? Your cousin can, you cannot. Your friend can, you cannot. What's wrong with you? Saya kecewa sama kamu kok nggak bisa sih, teman kamu bisa, sepupu kamu bisa, masa kamu nggak bisa, apa sih yang salah sama kamu? And the child will feel shame because see the cousin, I'm so shameful in front of my cousin, so shameful in front of my friends because they can do it, I cannot. Jadi anak kita mulai masuk dalam rasa bersalah dan malu pada temennya, sepupunya, karena mereka bisa, saya nggak bisa. I feel guilty when I go to my dad or to my mom because I disappoint them. Saya merasa bersalah ketika saya datang sama papa mama karena saya merasa saya mengecewakan mereka. Never mind, next month try again. Nggak apa-apa, bulan depan lakukan lagi. And the cycle of guilt, shame, disappointment, fear will come. Dan siklus ini kembali berputar dan akhirnya ada rasa takut dalam diri anak kita. I dare not go to school. I dare not take exam. If I take an exam, I dare not take the results home to show my parents. Jadi saya nggak berani untuk lakukan yang baik di sekolah, saya nggak berani untuk lakukan tes di sekolah, saya nggak berani juga untuk tunjukin hasilnya pada papa mama. Right in the middle will be fear. Jadi di tengah-tengah dari kehidupan anak tersebut adalah rasa takut. I want to tell you my daughter's story. Saya mau menceritakan kisah dari anak wanita saya. This was taken after the results. In Singapore, we call it PSLE, Primary School Leaving Examinations. PSLE, for 12 years old, the national examination. Jadi ada ujian nasional di Singapura ya, usia 12 tahun. Jadi kelas 6 SD ambil tes yang sama di seluruh Singapura. The most stressed people during that year are not the students, are actually the parents. Sebenarnya yang paling stres saat anaknya ujian itu orang tuanya yang stres. So when we went to the school, my daughter got her results, my wife took the photo. What do you think? Good results or bad results? Kalau fotonya gini waktu anak saya dibagi hasilnya tuh bagus nggak? Bagus nggak hasilnya ini ketika anak saya tes? Not bad lah. The results not bad. Oke lah ya, karena Everybody senyum happy, anaknya. so that's why we are smiling. Nah, semuanya ini hasilnya bagus, jadi semuanya. I remember when my son got the results 5 years later. Saya ingat anak saya yang pria, anak saya yang cowok yang 5 tahun berikutnya ambil tes yang sama. He took the result, he came to us, we were asking him, so how do you do, how do you do? Dia bawa hasilnya kepada kami dan kami tanya gimana hasilnya. My son said, go home, quick go home. Anak saya bilang, pulang cepat pulang. Malu. But my daughter, wonderful results. Anak saya yang putri ini hasilnya bagus. Then she went to secondary school, high school. Dia masuk ke SMP. And that was when her results started to go down. Nah, mulai hasilnya menurun. From the top 5-10% become the bottom 5-10%. Dari top 5-10% anak-anak akhirnya turun jadi 5-10% tapi dari bawah. And my daughter said, Dad, how come I study so hard, cannot get the marks? My friend never study, how come they can do so well? Anak saya bilang, Pak ini gimana nih, saya belajar keras banget tapi hasilnya tetap nggak bagus. Teman saya nggak belajar hasilnya kok bisa bagus. I said, I don't know. Saya bilang saya nggak tahu juga. I was thinking inside my head, Saya lagi mikir sebenarnya. I said, can't be my fault, right? Because I'm a government scholar, must be my wife's genes. Saya harusnya bukan salah saya, ini harusnya salah genetik mama kamu nih. No, I'm joking. Bercanda. But I want to encourage my daughter because it is love-based parenting means encourage her in her strength. Jadi saya mau memberi semangat pada putri saya karena kalau kita membesarkan anak kita dengan kasih itu pemberian semangat itu penting. Because as a Christian, I know that God created all of us in His image. God give us special talents and gifts locked up inside of us. Karena saya percaya bahwa ketika kita diciptakan segambar dan serupa dengan Allah, maka Tuhan memberikan satu talenta tersendiri pada setiap dari kita. When I work with the prisoners, I never saw them as trash. I saw them as people created by God in His image. Ketika saya melayani para orang-orang di penjara itu, maka saya tidak melihat mereka sebagai sampah masyarakat. Saya melihat mereka sebagai ciptaan Tuhan yang diciptakan segambar dan serupa dengan Tuhan setiap dari mereka. And when Jesus chose the disciples, did He choose government scholars? Dan ketika Yesus memilih murid-muridnya, apakah dia memilih
murid-murid yang pintar. No, he chose the unschooled. Jesus' disciples didn't even go to school. Bahkan murid-murid Yesus pun tidak sekolah, itu yang dipilih oleh Yesus. So I wanted to encourage my daughter. Saya mau memberi semangat pada putri saya. I said, go. You are not good in maths. You are not good in biology. You are not good in chemistry. And then she said, yeah, I know that. Okay. What are you trying to tell me? Get to the point, please. Saya bilang, nak kamu kan gak bagus di matematika, gak bagus di biologi, gak bagus di bahasa Inggris. Apa yang kamu mau katakan, Pak, udah stop. Apa yang kamu mau katakan aja cepat. I said, you're good with children. Children love you. Saya bilang, kamu senang dengan anak-anak kecil senang sama kamu. You know, in the church, the small group, whenever we come together, all the little ones will run to Cece Sarah. Saya bilang waktu kita ada komsel, semua anak-anak kecil itu senang sama kamu, Sarah. And you have compassion. You see all your friends got problem, always come to you for counseling. You have compassion. Dan kamu punya belas kasihan ketika anak-anak lain dalam kesulitan, mereka datang ke kamu dan cerita. And you have leadership. You are the vice captain of your floorball team. Nah, kamu juga punya kepemimpinan yang bagus. Kamu jadi pemimpin dalam tim kamu. And then she felt better about herself. Nah, dia mulai merasa lebih baik tentang dirinya sendiri. Then suddenly she looked at me. She said, Daddy, but the school never give marks for all these things, no? Dan dia melihat pada saya dan bilang bahwa, tapi sekolah kan gak pernah ngasih poin-poin untuk hal-hal yang tadi Papa baru sebut. You love children, no marks. Dia sayang sama anak-anak kecil, gak ada penghargaan. But I said, but in life, these are important skills. These are life skills. Tapi saya bilang sama anak saya, dalam kehidupan ini penting. Anyway, cut a long story short. Mempersingkat cerita. She got good honors in university. Dia dapat penghargaan baik di universitasnya. She graduated with a degree in speech therapy. Dia lulus dengan dalam speech therapy. To help children because she loves children. Untuk menolong anak-anak karena dia sayang sama anak-anak tersebut. She's working in a children's hospital in Singapore. Every day she's doing what she loves. Dia sekarang kerja di rumah sakit anak-anak di Singapura. Hari ini dia menikmati sekali pekerjaannya. When she was studying in the university, she wasn't studying for the marks. Ketika dia belajar di universitas, dia tidak mengejar nilai-nilai tersebut. She was studying because she want to help as many children as possible. Ketika dia belajar di universitas, dia sedang belajar untuk bagaimana membantu sebanyak mungkin anak. I love this cartoon. Saya senang kartun ini. Would you all like to read this? Ayo kita baca ini. 1, 2, 3. Supaya adil, semuanya melakukan ujian yang sama. Panjatlah pohon itu. Fair or not fair? Adil atau enggak? Everyone is different, all our children are different, so don't compare. Semua anak-anak diciptakan berbeda, jadi jangan banding-bandingkan anak yang satu dengan anak yang lain. And from the genius himself. Dari seorang yang jenius mengatakan ini. Shall we read together? Sama-sama kita baca yang pertamanya. 1, 2, 3. Setiap orang itu jenius. Tetapi kalau engkau menilai seekor ikan berdasarkan kemampuannya memanjat pohon, seumur hidupnya dia akan berpikir dia bodoh. Everyone is a genius, but if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will spend its whole life believing that it's stupid. Ya, setiap orang itu jenius, tapi kalau kita menilai seorang ikan berdasarkan kemampuannya manjat pohon, seumur hidupnya dia akan berpikir dia bodoh. So as parents, we need to look at our son, look at our daughter. If you have 4 children, look at every one of them because they're all different. Jadi kalau kita sebagai orang tua, kalau kita punya baik putra maupun putri atau ada 4 orang, kita perlu melihat mereka sebagai individu yang berbeda. So tip number 4 is practice love-based parenting, not expectations-based parenting. Jadi tip nomor 4 adalah lakukan pola asuh berdasarkan kasih, bukan berdasarkan pengharapan. 5th tip. Tips yang kelima. After this, we will go for a break. Habis ini kita break dulu ya. Rules plus relationship equals response. Rules minus relationship equals rebellion. Aturan dengan hubungan, aturan ditambah hubungan, menghasilkan respon yang baik. Aturan tanpa hubungan akan menghasilkan pemberontakan.
In school, there are rules. At home, there are rules. In society, there are laws. Even in the prisons, there are rules. Di rumah ada peraturan, di sekolah ada peraturan, di lingkungan sosial ada hukum yang berlaku, bahkan di penjara pun ada aturan yang harus dipakai. The question is whether there is positive relationship, the plus, or negative relationship, the minus. Pertanyaannya adalah dalam semua itu, apakah ada hubungan yang positif sifatnya atau hubungan yang negatif sifatnya? If our relationship with our children is positive, there will be a response. Kalau hubungan kita dengan anak kita itu positif, maka akan ada respon yang baik. If the teacher has a positive relationship with the students will respond. Kalau seorang guru memiliki hubungan yang positif dengan anak-anaknya, maka murid-muridnya akan merespon dengan baik. As a prison officer before, if my relationship with the prisoners is positive, they will respond to me. Sebagai sipir penjara, kalau saya punya relasi yang positif, hubungan yang positif dengan para napi-napi itu, maka respon mereka akan baik pada saya. There was one time I was investigating a fight inside the prisons. Ada satu waktu di mana saya menyelidiki perkelahian yang terjadi dalam penjara. I said, why do you all fight? Saya tanya, apa sih yang kalian ributkan? Why do you all fight at this time? Kenapa kalian berantemnya tuh di saat ini? Then they said, actually we wanted to fight in the morning. Dan mereka bilang sebenarnya kami mau tarungnya pagi aja. But in the morning, Officer A was on duty. He's a good officer, so we do not want to give him trouble. So we fought in the afternoon. Because afternoon, the officer, bad officer, we fight during his shift. Jadi napi-napi itu bilang, oh kalau pagi kami berkelahinya, sipirnya itu sipir yang baik, kasihan. Kami fightnya atau berkelahinya sesi malam aja, karena penjaga atau sipirnya itu yang kurang baik. You realize I'm not asking you to remove all the rules or break all the rules. I'm just asking you build the relationship. Saudara perlu sadari bahwa saya tidak menyampaikan pada saudara hilangkan semua aturan, bukan. Tapi yang saya sarankan pada saudara adalah bangun hubungan saudara. You will realize the earlier you build the relationship, the better. Saudara akan menyadari bahwa semakin cepat atau semakin dini saudara membangun hubungan akan lebih baik. You know, their parents, they say, my child when they were 10 years old, 9 years old, very good boy, very good girl, but 13 years old, 14 years old, they start to rebel. How come? Ada orang tua yang mungkin pernah mengatakan bahwa wah, waktu anak saya usia 9-10 tahun baik banget, tapi usia 12-13 loh tahu-tahu mengagetkan sikapnya. I would say because likely you didn't spend the first 10 years building relationship. Jadi ketika mereka bertanya pada saya begitu, sering yang saya katakan adalah karena 10 tahun pertama dalam hidup mereka, kita tidak menginvestasikan waktu, mereka tidak menginvestasikan waktu dengan anak-anak mereka. What we do in the first 10 years will determine what they will do in the next 10 years. Apa yang kita lakukan 10 tahun pertama dalam kehidupan anak kita akan menentukan 10 tahun berikutnya dalam kehidupan mereka. Okay, we will take a break here and then we will come back for session 2. Kita akan break di sini dan kita akan kembali sesi 2 ya. Oke, baiklah. Ya, thank you Mr. Jason dan Pak Juliono. Oke, kita sekarang akan break dulu sejenak sekitar 15 menit. Tapi selama break juga para peserta atau para dedi semuanya kita bisa mulai menyiapkan pertanyaan apabila akan ditanyakan nanti setelah sesi 2 akan ada question and answer session ya. Silakan join di barcode ini di slido.com. Jadi ya Bapak-bapak di sini bisa mempersiapkan pertanyaan, menuliskan pertanyaan dan tentunya ini akan anonymous ya. Jadi nanti tidak perlu menyantumkan nama dari Bapak-bapak semua di sini ya. Jadi kita akan break, ya. Jadi bapak-bapak atau ibu-ibu boleh bisa ke restroom atau di belakang ada snack yang setelah disediakan oleh para panitia. Silakan bisa menikmati snack yang ada di belakang.